2. มุมมองสวนหลังบ้านและภายในบริเวณหน้าบ้านไล่เดือนลิสาไล่นาสวนผสมและโฮมสเตย์ตามมาครับจะพาชมสวนหลังบ้านและบริเวณหน้าบ้านไล่เรือนลิสาโฮมสเตย์ไล่นาสวนผสมแบบสไตล์ผสมผสานระหว่างไทยอีสานและญี่ปุ่นเรานำมาแดปให้เข้ากันพร้อมกับสวนไผ่หลังบ้านล้อมรั้วปรับปรุงคลองไส้ไก่ตามมาครับสองมุมมองกับคลองไส้ไก่ในร่องไผ่หลังบ้าน I'm gonna quit my job, never wanna have no boss. I just wanna play my rock and roll like they do on the radio. แบบทำไปปรับไปไม่ต้องคิดมากนะครับ This next song's gonna be real good if you know what I mean. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. We're taking our shot, bring what you got. We're going all the way to the top. We will hear the sound of 1 million people screaming our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna be. Doing on stage headline on a Saturday night. Oh, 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 Saturday night. Round and round the world we'll go, putting on the greatest show. So make sure that you don't miss out, just be there. Oh, just be there. We're taking our พบ shot, กับ bring what you หลาก got. หลายกิ We're จ going กรรม all the way to ใน the บ้าน top. ไล่ We เรื will อน hear the sound of 1 โฮม million สเต people ย์ screaming ไล่ our names when we're backstage. We'll play loud, surfing the crowd. ตามมาครับ Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna เราจะขอต่อยอดสู่เกษตรเชิงท่องเที่ยวตามมาครับมีห้องประชุมและห้องจัดเลี้ยงรูปแบบผสมผสานญี่ปุ่นไทยอีสานและชาบูหม้อไฟนะครับปรับปรุงโลเคชั่นรอบสวนไผ่หลังบ้านล้อมรั้วไม้ไผ่ในคลองไส้ไก่ในร่องไผ่หลังบ้านไล่นาสวนผสมและโคกหนองนาแปลงนี้พิกัดหมู่20ตำบลหนองสโนอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีในบ้านไร่เรือนอริสาโฮมสเตย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ